Tumonchu murigeria amashabiki be timu ya Ichuni Combine nigo basangito mugokobo ase amachibwa maya etimu ya Ichuni Combine de yagenda ile korkia samatuka wango iga chunge kitigaliti ekemino ekemugyo kawikira mwelio gwe ligi yo osebu ya ebimina nebyo nigo bayaraire amatumaini yabo yo goska gocha se ligi ya FKF Division 1 Asa Marita igongoro ku Boniface Achikaroni CEO ye timu ya Ichuni Combine FC igonde no mugoko munene asenge nchuli tukero to watu mpira ikase geti Kenya Miracle agije timu ya White Hart igo to wakanya sanga biemo na asenge nchu twanyara kubato konyoro buburi na inde goikabono iga buna mobiro yagendrete iga igo ture na mbeyemo to wa touch point 31 na inde bona twanyori chisatu twanyara kubato kwenda 34 igo lende go to sabanga mobiro lebo siyeito mwanche to bwene nda chipani nyuma twanyorero buyobo igotora nyarako batoko ba nambe ya mugo chest playoff igoli tanganite to gwakera ngambia mona se sponsor yeto omu skechali sia mutoke oyo kolire gasie nkong asingi jogo sire timu yekuri nyatoko bage guchaka amangana ya transport buna bamura bawika segeti amangana chi lunch buna mura bakanyore transport yabo chiri pari bako bako wakanwa segeti okolire gasie nkong gotukuma sabira maya asingi njonye takere kango buyo bundura abanyora chitimu chinyinge chiko nyako bachigo ikaso mubira asenge ya finance igoto gwake mushimwa mono asenge janya ko bagakure support yeyo abana baitu banyara ko bagweto mabyana barabo bono toro chingango nyara toro bugwi ko batoko ganda division 1 boni gatwatira sakuru kuga nakige tigire koruko timu kitu abwata waitatire ni batanga na batonyonje yemo lakini twate bana engo kya bekire lige nelimo te kurarire kuikebe kayande twamanya kurumega bana twaba menta magenande bona ngo tire kurarire twaba ka 4-1